Andy Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Amak, Asosiashon akinan di Músiko for di isla di Kòrsou, ta felisitá henter pueblo di Aruba pa motibu ku Parlamento di Aruba a presentá un lei basta interesante ku esaki a wòrdu tresí pa Jeffrey Kelly, kual por sierto ta un lei ku ta protehá tur e músikonan rubiano. Por sierto, ta hopi konosí ku diferente oportunidat vários músikonan tantu di Kòrsou i tantu di Aruba a crossover pa e dos islanan. Ku e lei aki e lo ta un protekshon basta grandi pa kada un di e músikonan. Direktiva di Amak tabata na Aruba pa personalmente por a tuma nota di e forma positivo ku minister, parlamentario i representante di músikonan a reakshoná den prensa. Durante último añanan direktiva di Amak riba petishon tabata hopi envolví den kombersashonnan ku mandatarionan arubano i representantenan di ama i músika riba vários aspekto pa lokual ta trata trafikashon di artistanan entre Aruba i Kòrsou, ku a kondusí na firmamentu di un protokòl entre e dos paisnan. Di parti di Kòrsou e tempu ei Amak a risibí tur sosten di e eks minister di Hustisia señor Elmer Wilsoe pa por a pone un fin na e trato desigual di trafikashon di artistanan entre Aruba i Kòrsou. Aktualmente Amak ta den deliberashon kontinuo ku minister señor Nelson Navarro, kende tambe ta hasiendo su máksimo esfuerso pa yega na adaptashon di e reglanan eksistente i duna máksimo protekshon na nos artistanan lokal. Direktiva di Amak ta konvensí ku nos parlamentarionan di Kòrsou tambe lo duna sosten total na e intenshonnan di minister Navarro pa yega na un mihó forma di protekshon di nos artistanan lokal.